Damas, caballeros, amigonan, amiganan, pa nos ta un honor pa awe ta na cas di Rolly y Winnie, amigonan di hopi, hopi, hopi aña. Y awe cu nos ta den e bario di Sabaneta, manera cu nos ta haci den tur e barionan cu nos ta bishita, nos ta conversa cu e ciudadanonan den e bario y nos ta puntra nan ken nan ta considera cu ta un baluarte di e bario, un persona cu nan ta sinti cu merece reconocimento, reconocimento di pais Aruba, reconocimento di gobierno y Unda ku nos a yega rond den Sabaneta e nòmber di Roly Slick ta resoná i nos p'esei awe ta un kargador di estimashon ku Sabaneta i Aruba tin pa bo. Nos ta un mensahero di e sintimiento ku Sabaneta tin pa bo i pa Winnie, pa henter famia i nos a tradusí e mensahe aki den un Plakat humilde ku ta ekspresá e sentimentunan aki. I e sentimentunan aki pa Rolly por ta hopi hende di biaha ta pensa riba e hazaña grandi ku tantu ami komo Rolly tabata poko mas yòn dia ku esei a tuma lugá. Mi tabata mi tabata parti di djele. Nos a bai ku Rolly Venezuela. El a krus'é Landá, ama krus'é ku un avion ta siguié. Tiki mas fásil ku e hazaña ku Rolly a hasi, pero nos hasié pa bib'é kuné, pasobra e tabata algu sumamente grandi. Pero Rolly su kontribushon na pais Aruba, na nos muchanan den natashon, e inspirashon ku el a duna tantu hóben awe ku ta ganando premionan internashonal den natashon, ta pasobra Rolly Besilik a planta un simia di natashon na Aruba. Si no tabata pa Rolly Beslik, e deporte di natashon awe no ta lokual e ta. E ta un di e poko deportenan ku Aruba den e plataforma mas grandi internashonal ta kosechá premio, rekonosimentu i rèspèt. I esaki ta grasias na un persona. I Rolly no kier a simplemente duna nos hobennan e inspirashon pa bira bon landadó, pa ta aktivo den e deporte akuátiko, pero e kier a duna nan tambe un fasilidat pa por praktiká e deporte aki i el a hasi e empeño i e sakrifisio di mas grandi ku un hende por hasi pa duna un komunidat un fasilidat. Rolly no a buska plaka fásil, tòg su gobièrnu, lógikamente su gobièrnu a sostené e tempu ei. Rolly tabata miembro di parlamento, e por a hasié den hopi otro forma ku tabata mas fásil, pero e kier a mustra su amor, su dedikashon. El a hasi algu ku nunka otro a hasi, el a landa 12 ora di kosta di Venezuela pa kosta di Aruba. I esnan ku mira e imágennan ainda ora ku Rolly su mama a risibié na kosta einan, mi ta kere ta un momento ku a hòrta nos kurason. Dilanti ora ku Rolly a yega i toka tera di Aruba. Sabaneta aki tabata henter Aruba a bin wak experiencia e momento ey. Meroli, palabra ta tiki pa expresa gratitud di e pueblo, di e pais aki y sigur di Sabaneta pa tur locual bo a nifica pa Aruba. Y manera ta bisa, no unicamente tras di un lider, un politico, tras di un gran landador tin un otro gran dama cu bini pasobra pa bo tin un casá cu ta mas den lama ke ta den cas, bo mester tin un pasenshi di otro mundo pa bo soporta e angustia tambe ora nan sali madruga, como nos sa si nan ta bin bek, ki ora nan ta bin bek, esaki ta rekeri hopi. Solidaridad y amor y Winnie a demostra esey door di añanan. Dus Winnie, bravo! Sorry, famia. Pa e reconocimiento. Na boso tur, masha danki. Mi ta kere ku pronto. Lo boso bai tende un tiki mas pasobra mi persona a otorgá e Club Aruba Dolphins e tur e licencia bo por bisa loke sea pa reproduci e dvd di documentario Venezuela Aruba unda nan ta trahando duro unda cu Aruba Dolphins a pasa Enja Insurance pa termina mas pronto cu ta posibel cu e dvd. I mi ta kere ku tur hende sa, si hende ku sa konta un tiki asina ki shete di augustus e aña aki ta 25 aña pasá ku mi a krusa Venezuela Aruba i pronto mi ta kere ku esei pa yüni yüli esei lo ta kla unda ku a petishon di hopi hende pueblo kier kumpra un dvd unda ku Aruba Dolphins ta hasi un fundraising pa e club pa yuda e hobennan. Bai mas leu ainda. Nos sa ku kada depchi, kada florin, kada djes plaka di e hazaña aki, Rolly a dedik'é na konstrukshon di e fasilidat di lokual awe yama Pisina Olímpiko Rolly Pisina.